Gasa itibiyag. Ti napalabas, agtultuloy ti panaggagayam da amor, Lerma ken Septina. Aging gaan na addaan iti relasyon da Lerma ken amor. Ngam inlimad da kadagiti dadakkel da. Kanayon mat apumasyar da Septina ijay lugar da Lerma. Aging nga insurot ni Septina dagiti parents na. Naginteres nga rod ni Don Juan iti sa ni Juan ni Pablo. Ngam di na maalukoy tilakay ang mangilako iti daytoy. Gapo iti dayta, nang bilin daytoy iti mangpuor iti mula ni Pablo. Bareng maibos dagiti mula tinaud-udi. Ket umanugot daytoy ang mangilako iti dagana. Naamuan met daytoy ni Septina, ket saan nga umanugot iti naramid ti amana. Ngem awan ti maaramidan na, gaputa naturay daytoy. Gapoy ti daytoy anapasama, maladingitan da Pablo ken ni Lerma. Papagayam, danggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. 3 friends. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Amor, jak malabdan ti bagik amakarik na itigura. Gapo iti inaramid da. Nasayaat kami mat kanakwada. Ngam kastoy kit din ti aramidan da. Talaga nga agom da. Ngam pang-aasim, Lerma. Di mo ko mairaman ni Septina. Gaputa sa bali ni Septina iti amana. Jak amo, ngam tunggal makit-kitak ni Septina. Malaglagip ko ti kinagamarot ti amana. Anya? Day tatipod no. Iso adyak amo, no anya ti mapasamak iti panaggagayam tayo. Pang-aasim ko ma. Saan mo aguraan ni Septina? Papa, apay nga adda ni Atty. Sanchez itay dito'y balay. Para lang kata kami tinagsaritaan mi iha. Iso at di ka nagdamagpay. Anya? Nangag mo timbagak. Iso asan ka na makibiyang. Amok ang may papan itilote da Tata Pablo nga ag-aguman nyo tinagsaritaan nyo, Papa. Iso at diyo kayat nga ibaga kanya. Aniya? Imbagak mat kada kayo ahusto kuman. Sa ni kwada day jay, Papa. Tawid ni Tata Pablo kadagiti dadakkel na. Iso adi yun pakibiyangan. Iha, di mo ngamin maawatan. Saan mo nga amo ti makagapo? No apaya kayat ko agatangan na yalote. Saan ka di pa'y nga umdas ti kinasingpat da kada tayo? Mairan-ranod tayo mat kadagiti mula da. Gaputa tunggal agapit na. Mangtad na. Kadakkelin abanag dayta, Papa. Agtalnakan! Saan mo nga mo ti sasawan? Anya? Lerma, agriin ka man dita. Lerma. Apay ka di, tatang. Nasapa pa'y laang, ngamriyariingan na kon. Anak ko, agriin ka kuman tatulungan nak. Papantay je bantay anang ipastura ka lagi ti taraken ta abakakin kaldeng. Ha? Diyak ka mo, anak ko. Natay mo tayo dagiti dua abakakin dagiti inam akalding ta. Aniya? Wala, anak ko. Makapaladingit. Mawamad ti marami na. Kaputa na tayo na amin na. Panagkunak ka ti. Una yun ti kasta nga aramid da iti pada da aparswa, tatang. Nagawan akong sensyada. Uwing garod, anak ko. Di dala na asyan ka na ta. Amuda nga isulaang ti pagkwartaak. Apandakit din sa pidungan. May salaang ti atap ko. No asino ti akin aramid iti day tatatang. Awan sa bali. No di ni Don Juan.
Amuyo ka di. Malmaldayak unay. Ha? Apay ka di, iha. Saan ang mailimad kanyak ti inaramid ni Papa? Ipagarup na siguro adyak maamuan. Nga iso ti puon kan makagapoy ti pannakapuor dagiti mula ni Tata Pablo. Dagiti mula na amais. Kastamot nan ti pannakasabidong dagiti dingwan na. Anya? Kaasi ni Tata Pablo, Mama. Nakaanos kada tayo. Ngam kastoy ti inaramid ni Papa kadakwada. Iha, di ka agsao iti kasta. Gaputa madaksan ka ken ni Papam. Diyak malapdan, Mama. Gaputa sa anak nga umanugot iti aramid na. Kan maasyanak unay iti gayam ko ani Lerma. Kastamot yan iti amana. Ngam ad-adda ang maasyanak ken ni Papa. Gaputa nagbalinan apasurot ti kinadakas. Anya? Pangaasyo kumadon Juan, tasardengan na kuman. Ha? Saan anam na minsan nga imbagak kada kayo? Adyak ila ko ti dagak. Gaputa isulaing ti maipatawid ko iti anak ko. Ania? Ulitat ti agpakaasay Don Juan. Sardengan na kuman. Umdas kuman ti panang puuryo kadagiti mulak amaes. Kan panang sabidong yo kadagiti dingwin ko. Ania? Siya ti papasulam iti dayta? Italaang ang mapasamak na ito'y, Don Juan. Sipod iday, oray na minsan. Awan tinapaspasamak apo or, kan panakatay itan nyaman adingwin ko. Italaang, nang rugi ti amin, idi nang rugi kamag amangal alukoy nga ilako king kaday to'y adaga. Di nakpagsawa ni Tigasta, Pablo. Kaputa di na kamam mo. Sabali at no siya ti mapay. Baknang kayo, Don Juan. Kit awan ti kabailak kada kayo, no aramatin nyo ti kwartayo. Nga may salaang ti maibagak may, makaamun ti na marsway ti amin. Sigala ang tinagsaw kanya kiti Kasta. Agsaga na ka lakay Pablo. Di nakipangpangta, Don Juan. Noon niya man ti plano. Sapay ko ba? Talumaban kamay iti patas. Pangaasim, Lerma. Kasarita na kumamar. Awan pa iti panawan ko ang makisarita iti ure asino man Septina. Iso apang asim ko ma. Taliklikan ng pailaang. Amok at ti aramid ti amak ti makagapo. Iso akasta ka. Ngam pangaasim kumata dinak iramraman. Gaputa sa bali ak. Sa bali mat ni Papa. Maladingita na. Gaputa adon tinasayang. Dagiti mulami. Dagiti tarakan ni tatang. Aminan ang mabalin mi apagkwartaan. Kan kang runaan na. Dagiti bannog ni tatang ko. Maawatan ka, Lerma. Amok ka na sakit tirik nam. Ngam ulitak timbagak. Sabali ak iti amak. Kanjak umanugot iti aramid na. Aklunak. At ti amak ti dadaulo kadagiti rinukar ng aramid. Ngam talaga adyak matubngal. Anya? Wan, Lerma. Ket sapay kumata mapakawan nyo ti amak. O sige. Panawan ka pa dito Septina. Kaguran at tigayam ko gapo iti aramid nyo. Isa apang nga asiyo ko ma. Di yun ituloy na anyaman ti plano yo. Iha, di nakmaawatan. Iso asan ka kuman na makibiyang. Sa anak ka naragsak iti aramid yo, Papa.
Gaputada kami nga aggagayam ti apektado. Kan maasya nakunay kin ni Tata Pablo. Di nak ngamin maawatan, iha. No agbaligi ak amang tagikway ti dayjay alote. Awan to ti sabali nga agnumar, no disika. Saan, Papa? Gaputawan matlat serbina. Saan ka na irwam nga agtrabaho iti talon? Iso adyak matla maasikaso dayjay. Inton maagaw yo kinit Tata Pablo. Oh, saan ko nga imbaga asikati mang trabaho? Ado dagiti tao tayo, ket isudan to ti makamo. Saan, Papa? Kay kayat ko ti agbiag iti rikat. Ngam ti siyak ti agnumar iti may sa abanag. Adyak mat nagbanukan. Anya? Awanan anak ko. Naibusan dagiti dingwenta. Ket tinasakit. Inuramdamanin ti umak. Anya? Talaga ka di addi na pa'y nagsardang? Saan anak ko? Nakarakaro pa yan ti kinatuso na. Aniyan nagita at tao. Ay, May salang ti amok nga akin aramid iti dayta, tatang. Awan sa bali, no di ni Don Juan. Uwan anak ko. Amok ani Don Juan ti akin aramid iti daytoy. Ado ti kwartana. Ket amok anang tangdan iti umay manguram iti umak. Ti awanan pain a Don Juan. Nainayon mo't dagita apasurot na. Talaga ako artalaang ti amuda. Ngam di dapat agsapol iti nasaya at awagas. Uwan nga ron anak ko. Yung awanan ti maramidan ta. No talaga anasisirap dan iti pirak. Sa bagay, agbababawiak anang ipasyar ka da Don Juan di ti balay. San tayo mat nga mo? Apagintirisan dati daga tayo. Sa nabali anak, kasaritak manan ni Don Juan. Bareng matignay tirik na anak ko. Lerma, Septina, pasensya ka na. No si Kati pangibaga ak iti daytoy. ha? Pangaasim ko ma, tabagaam ti amam. Di na kumamot pakibiyangan ti kakaisuun na asa ni kwa ti amak. Apay, anyat kayat na. Aglangoy kami iti pitang, tapno agbiag kami nga agama. Ha? Naibusan dagiti tarakan mi adingwan. Nauram aminen nga umami. Agraman dagiti mulami. Kat nakakaasi ti amak. Noan niya ti aramidan na. Gaputa ang wanan tinabat-bati kada kami apagpuunan ming agmulamanan. Kat awan ti sabali nga amok nga akin plano iti daytoy. No di ti amam Septina. Anya? Wan. Nangrugi ti riribok iti biyag mi. Idi nang rugimat ti amam amang rengreng iti amak. Agatangan na ti dagami. Gamrod ti amam Septina. Jak amuno niya aklasi nga ayop ti pangidiligakkan kwa na. Nagsakit dagit ang balikas mo, Lerma. Ngam aklunak. Gaputa ti amak ti ayan ti bidnot. Ngam pangaasim ta din ako mairaman. Gaputa sa bali ak. Kit sa bali mo ti amak. Kandi ka agdanag. Sa anak nga agsardang amang bagbagakin ni Papa. Tapno mariing iti kinapudno. Asaan ang maiparbang ter aramidan na. Papa, nadadangal iti panaggayam ni kinilerma, gapo iti aramidyo. Iso apang nga siyo ta husto kuman. Ani? Wan, Papa,
Day tatipod no. Iso apang nga asiyo ka di ta maawatan nakman. Diyak kaya tamapukaw tigayim ko kapulang iti day ta abanag. Napatpatag ka di, day kay agayem mo. Ngem iti masak bayam. Napatag kanyak tigayim ko. Kas tamat ti masak bayat. Ngam kas iti imbagak. Kay kayat ko ti agbyag iti rigat. Ngam ti agnam ay gapo iti kinagamrodyo. Septina. Masyanak iti gayim ko, papa. Marigatan dan iti panagbyag da. Gapo ta awanan ti pangalaan da iti kwartada. Awanin dagiti mula da. Gapo ta pinuuran nyo ti umada. Kastamat a pinasabidungan nyo dagiti taraken da Tata Pablo. Oh, kasano anaamuam da ita? Amok, gapo ta imbaga ni Lerma kanyak ti amin. Siyak ti masakitan gapo kadagiti agkakasakit abalikas na. Nga maawatak, gapo tada kayo ti puon ti amin. Sinalbag a Lerma. Ibagam iti dayjay ababay, asaan nga aglablabas. Tano agkamalilaang. May salaang abala ti paragan kuana. Anya, kabailan nyo nga aramiden dayta, papa. Amuna, Septina. Jakayat nga addamang kalkalaban kanyak. Iso ano kasapulan nga unaak ida. Aramidak dayta. Amo, amor. Jakun amo ti aramidak, gapo iti aramid ni papa. Septina, Rimwaran ti husto nga ugali ni papa, amor. Nagbalinan agamrod. Kan nalabas pa yan ti kinatuso na. Awan ti bibiyang na itipada na at tao. unay matan ti kasta. Nagrigat matan ti sitwasyon mo. Huwan nga ron. Kan tinasakit. Gumurgura pa yan ni Lerma gapo iti aramid ti ama. Ay, dayta tirigat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ngam talaga adinakdanggan. Maawatak ni Lerma. Gapo ta nalabasan ti naramid ni papa kadakwada. Maasyanak pa yan kadakwada. Gapo ta napukaw anaming pinsan dagiti nagbanbanluganda. Awanin anak ko. Talaga nga inagumandan ti dagata. Ti ayop adon Juan. Talaga di naming ang agom iti daga tayo, tatang. Huwag nga rog. Awan tinabailak. Gaputa adda ti papeles nga gem na. Nga mamaw. Peke amin dagijay anak. Awan mat namin ti kwartata, tatang. Oh. Tapno ilaban ta gumati karbangan ta. Ay, nagsakit, tatang. Gaputa basit lang ang tinagbati kadata. Huwag nga rod anak ko. Ngam awan ti marabidan ta. Ngam addan to ti panahon ang masublita ti dagata. Ngam kasano, tatang. Nakurapay talaang. Di ka mapukawan ni tinamnam anak ko. Saan amay sa daldaw? Kung nagtupay kat, agbaligyak. Di nakabailan daya, Pablo. Iso amasapul nga agselebrarak. Una yon day ta kinaragsak mo, Juan. Naragsak ka, gaputa nagbaligi ka anang agom iti dagan ni Pablo. Di na kontraen, Kandida. Kaputa mairanot kayo matlang iti kinabaknang ko. Nalabas kan, Juan. Di ka di makonsensya. Nagbaligi ka anang ipabuspusan iti amin.
Tapno maalam dayjay adiso. Ngam di mo matamo ti masungad nga aldaw. Oh! Nagatula amin nga mom, Candida. Makonsensya ka kumahuan. Pinagbalin mo kit din ataom ti akin kukwa iti daga nga inagumam. Oh, hagiyaman ka kiti. Takas niya lang tinaramid ko. Tano sa balila siguro. Jack lamon. Ang mga nuiti pa lang. Kat pinaginanakon. Anya. Tadang, kastoy ka di akanayon ti sitwasyon tayo dito eh. Agnanayon ka di nga obrantes na kayo ni Don Juan. Idinto tada kayo mo ti akin kukwa, iti obraan tayo. Uwan anak ko. Ano santa pa'y lahing ti kastag? Gaputan na saya at no agtalinaig ta ditoy. Kat uray agbalinak lahing nga obrantes na. Mabantayak lahing ti loti ta. Tatang, Uwan anak. Agurnukak. Tapno danto ta ramaten ta inton ilaban ko ti karbangak iti da ito alote. Gaputa sa anak nga umanugot, nga agawid laeng ni Don Juan da ito'y adaga. sige tatang. Ngam di kay madanagan. Gaputa siya kun amismo, ti mangilaban iti karbangan ta. Ngam, kasano anak ko? Ubing ka pa'y laeng, di mo ka ba ilan? Uwan tanang. Ubingak pailaang. Ngam saan aday ta titubang. Adda din na panunot ko ang wagas. Tapno mailaban ko ti karbangan ta. Anya tinapanunot ni Lerma awagas. Agbaligi nga tadaytoy, papagayam, di uliwayan na denggan tituloy ti makalawas aserye tayo ita, ana po uluhan. 3 friends, dito'y drama tayo, gasak, iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.